Emni bini bo agini simi rok da wngwi tong? Mane agi kisa kisa lumo. Kisa kisa lumo. Kisa kisa lumo, kisa kisa lumo. Care khaiya ta chwng. Tei bo khai sao ano. Bo lumui tongphuru no. Babu, nwng kaham khai pori di, ang achaiya. Ang jahar, ang taklai tongthok se kheno bo sao. Bo da hen? Hwnkhe ba tangwi nwng naiya. Nwsajwlani bumung le tamo? Budu Debbarma. Budu Debbarma. Om bo kami kwlai? Somsoron. Te ponchayat rok khe? Rajnagar Nagar. Block rok khe? Belbari block ta. Belbari block. Belbari block. Hwnkhe nini bumung khe? Mongol, Mongol Debbarma. Media no hambai. Tini belai ni chini kha khamchamani din hai ma tongkha. Chini Rasa Dosrot Nogoro borokno chwng belai khe logi o mano. 2023 ni simi agi ADC hapang phaiphuru chwng borokno twino chwng ADC hapang phai. Tabuk 2023 o bo borokno twino chwng buini slai kwbang margin bai vote pass wngkha chini 12 Takarjala assembly o. Omo hai borok rok chini warrior rok kwmai thangmani mane khaklapni ri kichigwi kwmama hai ma tongo chwng tabuk mane sago ri kwrwi hai ma tongo. Belai no kha khamo. Bini nok nukhung bai baksa no chwng bo kha khamchajak. Chwng TWF wngwi Central Committee ni ang niji tabuk no sahornai. Sahormani bisingtwi chini yak buchuk rok twi bini thini nukhungo phologwi mano, abo belai no uansuk lai tong lai kha. Ang niji uansuk kha. Abo ang uansuk mano bo ang tabuk Central Committee tongmani. Jehetu ang Central Committee tongma bo ang sahornai. Obono ang belai kha khamo, mohai warrior rok chini khoroksa kwmai thangmani, yakung yak baima hai ma tongo. Aboni bisingtwi no chini durbol haiba ma phaio, phaio bwkhao. Hwnkhe chwng kwthang tongsakno chini nok nukhung hai khe chwng borok bai halok narwklai tonglaiyano hwnwi kha khao. Hwnkhe madam ni simi? Ani sinimung hwnkhe ang o Rasa Dosrot Nagar bichini no, ani bumung Kajol Debbarma, Central Committee Advisor, Booth ni Vice Chairperson, hambai aswk. Je Somsaron Mura o takhuk Budu thwio mani abo sir norok je phai nuk phaimani, boma hai khe abo thwikha abo kisa kok sai khna rwgwi. Media no bo hambai. O belai no kha khamo bo. Chini Tipra Mothani khoroksa warriors, chini Rasa Dosrot Nagarni khoroksa sipai hinwi mano chini Tipra Mothani. Bo je khnama twi hinkhe phungo mai chaui se samung thangnani nai, kwbangma thangma phungo kisa suri chem chem, kisa lumjak. Abo kwlai thangwi nai, tarpore je fit wngwi thangmani, tai abo si kaham khe sijaliya ta. Sak hamya thangwi nai, dom lai sukha. Oro Jongolnagar o puila thang tlangkha sak hamo, aro hwite refer khaikha, o khub serious, GB tlang sikhe, GB thangkhe no kwthwi hinwi hinjakha ta. Emne report rok le tamo rok nukjak abo tao? Report rok ang tao ang nai nai kho ang phai ba. Tamo kani darona stroke no khna, brain stroke no khna hima to. Nokhok muhim khna bwdoi. Khe bo aphuru romnai kwrwi khna, hai wngkhna ani darona thango. Kwrwi bo thwimani belai no, bises khe Rasa Dosrot Nagar bo Tipra Mothani belai no khoti wngkha. Ang kha khamo. Ebong bini poribar no kha kaham rok yapharo ebong chwngbo poribar ni borok haino chwngbo bwkhao dukhu nangwi tongo, belai kha khamo. Jema hai sengkrak rok je nokni je mothani wngwi obo hai rok tabuk thwi thangjajakha, langmano sasi kwlang thangkha, swngcharno yakar kwlangmani bagwi. Norok le bini bagwi tamo uansukha, tamo khaina muchung bwskango? Abo hai tei kha. Abo chwng chini pal, ba chini motha chwng salai nai, bai khe chubachu khaimano, abo chwng nainai. Abo tei ang tei kaisa uansugo, ang tei jotono saimano, ang buino yoga toga khairwi nai, sak hamnai chesta khai. Hai phano, o kaisa kok kwrwi ba, sikrok dormo kok khna ma hai, ang kintu prai borokno sao, yoga khaidi, yoga khai hinkhe, ei sak ham kaham tongo, sorry, fitness tongo. Hingke ani jara warrior, sudu warrior ya, jara leader, ADC member, EM, CM, emon ki MLA rok puiyanto ang tabuk yoga khaidi hinwi ang se ADC hapangni chairman borok rang Jagadish Debbarma tabuk yoga khai bo tabuk onek fit, agini sa onek fit. Hingke kaje tabuk MLA bisingo MLA Swapna Debbarma bo tabuk MLA wngma pore ang bono sama pore bo tabuk daily khai hinwi sao tabuk khe. Kaje abo kha tongthogo omo hai jara khainai, Joto thwinai salsa kintu hai phano o kalo chwrai boyoso obo thwiya kintu abo. Kaje ang media madhyamo sana muchungo chini warriors wngthung, chini leaders wngthung, any chini borok jekunu dol ni phano, sak kaham tongna bagwi nai yoga khaidi, biyam chorcha khaidi hinwi ang jotono kwcharo. Emne obo bo thairok kwlai bo kami kwlai bo? Obo Somucharan para, Somucharan para, Rasadosor, Rasadosor Nagar VC ni, VC ni. Hambai. O sir ni sinimung kisa ridi. Ang Chandra Doi Rupini, ex EM TTAADC, senior leader Tipra Motha. Okay.